Podzimowe gracki dziecek. Jeden mój kamrat, który pisuje do rybnickich nowin, wspomniał niedawno o roztomajtych dzieckowych grackach. Nie wtore szło grać na dworze, nie wtore jak deszcz siąpił, to i nowe chałupie, ale przy tej przyleżytości to im nie wspomniało się, kej dawni za starego pierwy grało się na placu we klipa. Firtało się za rajfum, ringiem na drucie, smędziło się furt kalfaskuma albo na odwieczerz, już we chałupie grało się we cymbergaja. No nie skorzy te starszejsze synki, które pichli faterkowi pora szachli szlachecli, to bajslowali takie strzelanie z klucza. Strzelało się też karbidem w biksach, no to barzy we Sylwestra albo na Wielkanoc, a na podzim to musowo byli kalfaski i pieczone driny kobzole. Nawet kalfasków liścio musieli być blanksuche, bo inaczej festejnie się smędziło, a kartofle się nie upiekli. Teroski można nie idzie teraz tych kalfasek bajslować, bo lak farby insze fizymatenta są we plastikowych biksach, a na kalfaska musiała być płótnia, biksa blaszanno, we której borowało się dziury, przypinało się jakoś kieta albo drut, folowało liście, sztrecle, hajda! Trzeba było rozfaklować do mola i smędzić, a że niektóre ficywyrty tyrali ze krykami, za bajtlami, które ta ostuda bajslowali. Te starszejsze gizdole, które się już za dziochami oglądali, to brali pora kartofli do neca, namawiali jakoś i grypnofrela i deptali na szachta za zegródki, wszandy tamkaj żody niż terową. Zbierało się liścio, grochowiny i krzychabozi, które szło na taką fojerka na ściubi i nowej piekła nie ma. Opaternie deczko podmuchać we fojerka, miało się smędzić, a nie polić srogim ogniem. Nisko żywciepowało się kobzole, zasuło się liścioma i trzeba było doczkać. Teroski szło przerobiać takie, wiecie, prace ręczne, albo jak to łoszkliwce godali, łobiecanki, macanki, a głupiemu stercy. Ale zaś nie skorzy te ufifrane fresy, te palcyska zgorane z tego ognia ze fojery, ta uciecha, kej dziołcha ciała, sama na drugi dzień już zaś pójść na szachta, na hołda, na balzam górka, lebo kajno człowiek wypokopił. Pierunie, a teroski tela modzioków siupnie we tych modernnych kawejach internetowych i ani nie pograco, ani kajsik nie pokusikuje, ino wciepuje te ichnie SMS-y, abo diosek wie co jest. Przeca jeśli mogę być uciecha dla synka i dla dziołchy, kej blank ci nie idzie pomacać, ino co we palcyska trefi to knefle ze mobilnioka lebo komputera. Nie, joch już można stary knaker, ale jakoś nie poradza się posztelować, nie poradza się wystawić, co moje palcyska przy szykownej, gryfnej i młodej dziołsze ino po kneflikach lotali. No, i to nie ino kneflikach, o cycnhaltra jakli. No przeca wiecie, przeca się jeszcze nie przepomnieli, jak to kejsik się unacuło, prawda? Coś im się ale belątają młode lata i każde lata mają swoje uciechy. Teroski to też barzy mu dobre piwo i dziecko poszkacić, nieźli. Ocia jeszcze mi weśniku do policji roztomajte głupoty przylazują. No toż na ostatek jeszcze coś takiego gryfnego, jesiennego. I ty nie jesteś z uroków odarta, jesienna poro smutku i niemocy, gdy innych ptaków kończy się już warta i kogu tylko skrzeczy o północy. Gdy słońce gasnąć w mgłach posępnych tonie i rzuca niwą długie, żółte smugi, a wyrobnica biada na zagonie, że dzień tak krótki, a wieczór tak długi. I tyś, niebrzydka, szara druchno zimy, wiodąca z sobą melancholię dziką strojna w błękite, chat wieśniaczych dymy i głośna rogów myśliwskich muzyką. Gdy wzwaloną drzew trupami knieję, ze swoją wyżłów prowadzi szlachcica i grzmią dwururki, i starka się leje, i płomień ognisk krwawo barwi lica. To napisał Wiktor Gomulicki i hnedlo, niektóry będzie to srogi fest Hubertus. No ale to już można inszym razem. Oj, więc pniok.